Sabo wngkha? Hello, Pungkhira speaking. Hello, misti kisa nango. Tamo sade? Misti kisa nango, condolence service ni bagwi. 1.5 kg suk misti riphai manno. Tamo sa bujiya. Misti nango, condolence service ni bagwi 1.5 kg suk misti riphai di. Khi chai di. Nwphani soman okra borok bere nwng ahai khe kok sai tong mora nangnai se chwrai kwtwi aha, tamo nang abo se sadi mora sa. Misti 1.5 kg nango. Tamo cha? Are kupal, misti nango 1.5 kg, tabuk no rwphai di. Hotel o mai cha phai di. Are kaham kai khwna di morasa. Misti nango 1.5 kg, tabuk no rwphai di. Oh, nini Kailabari aro phaiwi mai cha phai di. Are wngya, misti nango misti. Kisti. Are misti nango. Risi nango. Are misti nango. Acha, misti nango. Boro riphainai sadi. Wakhirai Debbarmani nogo. Wak thwikha. Wak thwikha ba songwi char tano ba tam sai tong aro. Are, Wakhirai Debbarmani nogo rwphai di. Cha nung phai di. Are, kobor nwng khwnsi khwnaya da? Khwnaya. Wakhirai Debbarmani nogo misti rwphai di. Oh, nini 13 din ni mai cha phai di. Wngya, Wakhirai nogo rwphai di. Acha, nwpha bwrwi kwtal tubumani mai chari tongo, hinkhe aro mai cha phai di. Atwi da? Wakhirai ni nogo rwphai di, Wakhirai, Wakhirai, Wakhirai nogo rwphai di. Tokhirai nogo. O kupal, Wakhirai nogo. Tamo, Khangrai Kumar nogo. Wakhirai se. Tamsa bujiya. Wakhirai. Ha? Wakhirai nogo. Acha, Wakhirai nogo. Acha, busuk kg nang sade? 1.5 kg. Ha? 1.5 kg nango, 1.5 kg tubui phaidi dakti dakti. Chakti no boron tubui phainai sa ang. Chakti able kupal, 1.5 kg si dakti dakti tubui phaidi ni sao. Ani mwnam tuna tangwi aro twi tongna sa. Nini mwnam tiya. Bujiya. 1.5 kg si dakti dakti tubui phaidi ni sao. Mai chao. Okhai kebo charita. Are, maiya kupal, maiya. Kupal hamya, ajkal joto nini kupal hamjayo, ani bo kupal hamya, nini bo kupal hamya, o kupal, kupal keboni hamya ajkal. Kupal ni kok saya belai nono. Hwnkhe? 1.5 kg si misti tubui phaidi ni sao nono. 1.5 kg misti. Acha. Tubui phaiya kon, tabukno, naising tongni, tubui phaiya. Ako dakti tubudi. Boro sokphaikha sabo. Thik jaga no bwle. Hello. Misti order khlaimani. O, sokphaikha, phaidi. Obo no bwle. Obono, obono phaidi, phaidi bisingo. Tamsuk siring siring sa, kebo de thwi tama. Kebo de thwi oro, phaidi. Aswk siring siring. Phaidi. Sabo thwi? Phaidi bising haphaidi koro. Ha. Yar Wakhirai si bwle. Ahare, bahai khe ahai rok bang tokha. O bachwi, belai kheno bwkha khamkha. Belai kheno bwkha khamkha. Ahare, borok kaham ma rok. Bahai khe thwikha? Chuwak nungwi thwiyo. Morasa na agi rogo bo sakang, chuwak rok aswk ta nungdi hinwi. Phelek rok bo nungna bo. Kisa kisa nungmani. Kisa kisa nungmani. Ang kaham khe bujok khe bono agi rogo. Ahai khe ta tongdi, ahai khe ta nungdi. Dakti ni boyos khe aswk nini thwinai hinwi. Kok naya hinkhe ba morasa thwi langkha tabuk khe. Emne bachwi ni boyos rok tabuk bwswk sa? Ha? 35. 35. Chuwak rok nungkhe hai khe dakti thwiyo. Hinkhe bachwi tabuk ba single se. Single no. O, swngchar hai khe nosto wngbaio chuwak rok nungkhe. Biri sikret, chuwak maikham, kunu phano ang khe nungya bachwi. Hinkhe bachwi ang bai kaijak pai sirta. Pungkhirai, Pungkhirai. Bono saisung si ton gari. Bono saisung si ton gari. Bono bwkha khamjak belai no. Saisung ton di bono. Okay, okay. Hinkhe thangna ta bachwi, call rok khai di, video call rok khai ano. Oi, Pungkhirai, misti kwlang thang di, misti. Misti, pogwi se tongo. Hera, akon bura khaja khaba, umor chakra rok wngkhe hai nungo, muitu rok kwrwi wng thango. Tubui phaio misti, tubui phaio, tubui phaio misti. Oi, oi, oi. Tam kha kisa bo? I am sorry, I am sorry. Taile soi mang.